Guys, ini adalah burung temade atau biasa dibilang orang-orang burung cabe-cabean. Warnanya cukup unik dan untuk makannya ini adalah pemakan buah-buahan ya teman-teman. Dia sangat suka makan pisang dan kates. Madu juga dia mau ya. Ini adalah jenis kelamin jantan dan sudah dewasa. Kalau yang betina warnanya hijau, yang jantan muda juga warnanya hijau, tapi ada kekuning-kuningan sedikit. Ini adalah hasil kami tangkapan dari ngelek